PNTL no DNTT apela ba motorista transporte públiku sira labele tula pasajeiru liu kapasidade. Ekipa konjunta kompostu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku, Formasaun no Edukasaun Sívika, hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, iha semana ne'e halo pasa revista no halo sensibilizasaun ba motorista transporte públiku no mós pasajeiru sira kona-ba lei Kódigu Estrada nian. Xefe Departamentu Koordenasaun Jestaun Risku, Formasaun no Edukasaun Sívika, Superintendente Asistente Domingos Sarmento Gama hateten, atividade pasa revista no sensibilizasaun ne'e atu fó atensaun ba motorista sira atu labele tula pasajeiru sira liu kapasidade no mós fó hanoin ba pasajeiru sira labele tuur sa'e iha kapoon leten wainhira viajen ba munisípiu hodi evita asidente ne'ebé ema hotu la espera. Ita-nia atividade pasa revista urjente ida-ne'e ba transporte públiku sira, liuliu biskota ou mikrolet sira ne'ebé maka loron boot ida-ne'e tula pasajeiru sira viajen husi Dili, Dili ba munisípiu, munisípiu mai Dili. Atu nune'e sira bele kumpre nafatin ita-nia lei Kódigu Estrada númeru 6 2003 ne'e. Iha ita-nia lei Kódigu Estrada númeru 6 2003 ne'e, iha artigu 54 ko'alia kona-ba oinsá autorizasaun ba tula pasajeirus. Iha artigu 54, númeru 2 ou númeru 3 ou 4 ne'e, ko'alia ne'ebá katak ba transporte públiku sira ne'ebé mak tula pasajeirus ne'e labele liu nia lotasaun, labele liu kapasidade. Signifika katak ba biskota sira só bele tula ema na'in 24, inklui kondutores. Labele tula bainhira tula la iha ona tuur fatin, tuur sa'e fali iha karosa leten ka, iha kapoon leten, ne'e lei la autoriza. Tanba saida, tula liu nia kapasidade ne'e bele fó risku ba pasajeiru sira. Bainhira iha asidente ruma maka pasajeirus monu mate ka tohar, ne'e responsabilidade ba kondutór sira ne'ebé mak lori biskota ka ou mikrolet ne'e. Tanba ne'e mak ba loron boot sempre, kada tinan-tinan loron boot ne'e sempre asidentes barak liu sobre pasajeiru sira ou kondutór sira ninian be dixiplina ne'e. Entaun iha ne'e mak ita halo kontrolu ida-ne'e atu fó hanoin ba kondutór sira. Bainhira tula pasajeiru sira loron boot ne'e tenke nafatin halo tuir ka ita-nia lei Kódigu Estrada artigu 54. Ekipa konjunta kontinua akompaña no monitoriza transporte públiku sira ne'ebé viola Kódigu Estrada hodi fó sansaun tuir lei Kódigu Estrada haruka. Ita avizu ona ba sira mak sira nafatin la halo tuir, ita fó ona xamar atensaun ba sira. Xamar atensaun ne'e mak ohin ita hatete ba sira katak, se kondutór sira mak malandru la halo tuir ita-nia lei Kódigu Estrada artigu 54 ne'e, ita sei prende sira-nia transporte. Sei prende sira-nia transporte durante loron boot ne'e, sei rai hela iha komandu polísia, liuliu iha Diresaun Tránzitu Seguransa Rodoviáriu. Liu tiha loron boot, dia 5 ba oin mak ita foin atende. Signifika saida? Para ida malandru ne'e labele movimentu iha loron boot para nune'e labele ninia impaktu ne'e bele halai ba iha pasajeiru sira. Transporte privadu hanesan, hanesan. Nia regra ne'e hanesan. Ninia implementasaun regra lei Kódigu Estrada artigu 54 ne'e hanesan. Kareta be trek sira ne'ebé mak tula naha ka, ou tula pasajeirus ka, ou kareta Grand Max sira ne'ebé mak tula pasajeiru sira mós hanesan. Tula tuir kapasidade kareta ne'e ninian. Kuandu nakonu labele tula tan. Atividade pasa revista no sensibilizasaun transporte públiku sira iha selebrasaun loron boot tinan tuan 2025, troka tinan foun 2026, sei hetan apoiu husi F-FDTL no Polísia Tránzitu munisípiu sira, hodi halo pasa revista ba movimentu transporte sira husi Dili ba munisípiu, no munisípiu mai Dili. Jacinto Fuca, GMN.